daꞈ jaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ law. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo mehˍ ve chi. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ shawˉ naˉ lo taˉ la teˇ pawˆ meh ma lo yaˇ ve cawˇ ve cawˇ ve taw. A meh shawˉ naˉ taˉ-e. Daꞈ jaˇ law. A meh hpawˇ yaˇ ve cawˇ meh hpawˇ lo. Maˬ hk'oˆ maˇ lo nyi ve cawˇ. Oˇ, suhˉ tcuhˇ tcuhˇ daꞈ jaˇ g'a k'oˆ la leh. Oˇ, ngaˬ mvuhˇ laˬ naˇ. บรรยากาศก็ดีนะนี่ A naˉ leh. บรรยากาศก็ดีหลายนะ A k'o, chaw leh chi teˇ kaꞈ cawˇ la, chaw shaˉ dawˇ hk'e te maˇ shuˍ. Chaw leh, chaw leh, chaw la head to from the creek. Oh, I heard you guys in it. Yeah, man. Oˇ, hk'aw hk'oˆ lo k'o, green, green, beautiful, beautiful jaˇ mehˍ a k'o la. Daꞈ jaˇ law. Maˇ g'a laˇ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ leh awˬ g'aˇ g'a ve. G'a taˇ g'a chiˇ leh, hk'aw g'a geh g'a gawˬ. Chaw suhˍ hk'aw g'a geh g'a gawˬ. Hpawˇ g'a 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 chiˇ, naˍ hpawˇ g'a taˇ g'a gawˬ. Chaw miˇ lo k'oˆ ve teˇ a mehˍ. Chaw hk'aw hk'oˆ lo liˇ miˇ neh teˇ cawˇ ve a. G'a taˇ la leh, suhˉ caꞈ haˉ caꞈ neh teˇ hpaˍ chehˇ sha jaˇ cawˇ la le. Mehˆ shiˍ ngawˬ ve hk'a taw le nyi ma sha jaˇ la k'o la. California ve ngaˬ yaˇ k'awꞈ kaˇ dawˇ g'uˇ leh. Nawˬ teˇ suhˉ ceh maˇ maˇ te la hk'e, suhˉ ceh tsuhꞈ te cawˇ chehˇ la. Mvuhˇ yeˬ maˇ daꞈ tehꞈ, mvuhˇ yeˬ maˇ daꞈ tehꞈ, mvuhˇ yeˬ maˇ maˇ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ yoˬ. Suhˍ law mvuhˇ yeˬ la jaˇ te leh. Maˇ k'oˆ, chaw liˇ hk'aˬ htaˇ le chaw maˇ jaˇ la. Ngaˬ yaˇ k'awꞈ hk'aˇ lo ve a k'ai chehˇ ve. Ngaˬ mehˍ k'o leh. Yaˇ sho le na g'a nyi taˍ le chi teˇ g'aˇ yaˇ k'awꞈ jaˇ lo chehˇ chehˇ. A lo, nyi ma sha jaˇ. Tuˇ taˇ shu motorcycle ciˇ ciˇ taˇ ciˇ yaˇ leh ca kaˇ tuˬ le. Nyi ma sha gaˇ sha ma yaˇ k'o. Shiˍ haˉ mvuhˇ ngaˇ k'oˆ a. Taˇ kehˬ ve law. Taˇ kehˬ ve gaˬ law. Chi ve shaˉ kiˇ maˇ tuˬ tuˬ maˇ sha chehˇ law. Chaw hpawˇ awˬ g'aˇ teꞈ taˉ maˇ mawˬ taˇ te law. Venˇ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ chaw mawˇ kiˇ maˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ ngawˬ nyi ma sha ve teˇ hk'awꞈ kuiˬ la. Nyi ma sha jaˇ chehˇ, g'a jaˇ, g'a ciˉ g'a taˆ g'a g'aw jaˇ ve teˇ g'aˇ la. Teˇ hpawˇ kaꞈ ngaˬ miˬ cawˬ hpawˇ kaꞈ oˇ g'a k'awꞈ k'ai law leh. We go straight this time. Taˇ la mehˍ a miˇ oˬ. Then you turn left, right there. Awˬ nu teˇ hk'aˇ mehˍ, chi teˇ hk'aˇ awˬ shu tuˬ k'awꞈ k'awꞈ a keu. Paˇ daˇ yoˬ. A lo, daꞈ jaˇ. Chi hk'e ve chehˇ yaˇ. A miˇ nyi nyi a nawˬ daˇ htaˇ hk'aw hteu ve a pa dawˇ nawˇ chehˇ laˬ. Daˇ htaˇ hk'aw maˇ heˆ nawˬ ไฟเขียวไฟแดง teˇ cawˬ kuiˬ taˇ nuˬ law jaˇ a. 50 mile per hour. Tawˇ oˇ g'a haw. Teˇ pawˆ bon lo ve teˇ meh, bon lo. Ngaˬ ve suh ve le teˇ chi la k'o la. Oˇ, ngaˬ suh tcuh haw tcuh daꞈ jaˇ ngaˬ. Oˇ, a pa shi hk'aw lo hk'aw lo daꞈ jaˇ la. Ngaˬ le bon te chehˇ g'a chehˇ hpaˇ, daꞈ jaˇ, ca le jaˇ maˇ bon. Naˉ lo chehˇ ve to zuhˇ ha zuhˇ jaˇ lo. Oˇ, ngaˬ daꞈ jaˇ la. Yaꞈ maˇ te bon na, maˇ ca te na. A lo, view daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ law. Naˉ view daꞈ ma teˇ hpaˍ htawꞈ yuˬ chehˇ a. Gaˬ yaˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ CVS hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ venˇ hk'aw gaˬ mehˍ. Ve Walmart te laˬ laˇ k'o leh, awˬ nu teˇ kaˇ, awˬ nu Friday oˇ ve awˬ nu teˇ kaˇ. Okay, right here, Walmart. America bank liˇ chi te cawˬ la ma. Ngaˬ lehˬ America bank te la ngaˬ hui saving.